Helo, Helen dwi, ac yn y fideo yma, dwi'n mynd i edrych ar uned 13 yn y cwrs Canolradd. Ac yn uned 13, dyn ni'n edrych ar y gair bach si. Nawr, dych chi wedi dysgu si yn barod. Yn y cwrs mynediad, dysgolch chi si mewn cwestiwn. Mewn cwestiwn gyda pwy, beth, faint a pa. Reit, dewch i ni adolygu. Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn yn Saesneg, dych chi'n gofyn y cwestiwn yn Gymraeg. Who is going? Pwy sy'n mynd? What's the matter? Beth sy'n bod? How many are going? Faint sy'n mynd? A which one is going? Pa un sy'n mynd? So dyna gwestiynau gyda si a berfau a verbs mynd. Iawn. Nesa, dyn ni yn mynd i edrych ar ansoddeiriau, adjectives. Beth yw, who is ill? Pwy sy'n dost? Beth yw, what is black? Beth sy'n ddi? Da iawn. Beth sy'n ddi? Beth yw, how many are fast? Faint sy'n gyflym? A which one is fast? Pa un sy'n gyflym? Da iawn. So, si ac adjectives. Un arall. Shwt mae dweud, who is on the bus? Pwy sy ar y bws? What is under the table? Beth sy dan y bwrdd? How many are in the class? Faint sy yn y dosbarth? Which one is in class? Pa un sy yn y dosbarth? So si ac arddodiad, preposition, gair bach, ar, yn, dan. Da iawn. So dyna'r gwaith mynediad. Wedyn, yn sylfaen, gwelon ni si fel linking word. Who is, which is, yeah? Dwi'n nabod rhywun sy'n chwarae pêl-droed dros Gymru. Mae llyfr gyda fi sy'n hen iawn. Yeah? So, si yng nghanol y frawddeg. Nawr te, yn Canolradd, dyn ni'n mynd i edrych ar ddefnyddio si i bwysleisio. Pwysleisio ydy to emphasise. Dyw hi ddim yn naturiol i ddefnyddio si gyda phob brawddeg. John is going, mae John yn mynd. Ond, os dwi'n gofyn cwestiwn, pwy sy'n mynd, mae hi'n bosib ateb, John sy'n mynd. It's John who's going. Neu, os dwi'n dweud, mae Dafydd yn mynd. Na. John sy'n mynd, dim Dafydd. Yeah? It's John who's going. Dim Dafydd. Yeah? Mewn termau gramadegol, just to use a little bit of grammar, we're emphasising the subject. Ond peidiwch â phoeni os yw hwnna'n broblem. Yeah? Gwrandewch eto. Mae John yn mynd normal. John sy'n mynd, ateb i'r cwestiwn pwy sy'n mynd, neu
cywiro, correcting me. Na, John sy'n mynd, dim Dafydd. OK. Dwi'n mynd I ofyn cwestiynau I chi. Atebwch gyda phwyslais, with emphasis using C. Pwy sy'n chwarae rygbi ym Mharc y Scarlets? Y Scarlets sy'n chwarae rygbi ym Mharc y Scarlets, ond mae hi'n bosib dweud mae'r Scarlets yn chwarae rygbi ym Mharc y Scarlets. Ie, dyn ni'n cyfoethogi, enriching your Cymraeg nawr. Pwy sy'n byw yn 10 Downing Street? Wel, heddiw, amser recordio'r fideo, Liz Truss sy'n byw yn 10 Downing Street. Pwy sy'n canu yma o hyd? Dafydd Iwan sy'n canu yma o hyd. Y tro yma, cywirwch fi. Correct me. Mae ABBA yn canu Yellow Submarine. Na, y Beatles sy'n canu Yellow Submarine. Mae Cymru yn chwarae yn Twickenham. Na, Lloegr sy'n chwarae yn Twickenham. Mae EastEnders ar ITV. Coronation Street sy ar ITV. Nesa, atebwch fy nghwestiynau gyda phwyslais. Mae Ioan yn mynd. Pwy sy'n mynd? Ioan sy'n mynd. Mae Mari ar y tren. Pwy sy'n ar y tren? Mari sy'n ar y tren. Nawr, dyn ni'n defnyddio si yn yr amser presennol. Mari sy'n ar y tren. It's Mari who's on the train. Os dyn ni eisiau siarad yn y gorffennol neu yn y dyfodol, dyn ni'n defnyddio oedd neu fydd. Roedd Ioan ar y tren. Normal, dim pwyslais. Ioan was on the train. Pwyslais, Ioan oedd ar y tren. It was Ioan who was on the train. Atebwch, oedd. Pwy oedd yn y tŷ? Ioan. Ioan oedd yn y tŷ. Pwy oedd ar y tren? Mari. Mari oedd ar y tren. Pwy fydd ar y tren? Mari eto. Mari fydd ar y tren. Normal, bydd Mari ar y tren. It's Mari who'll be on the train. Mari fydd ar y tren. A pwy fydd yn y gwaith? Dydd Sadwrn? Ioan? Ioan fydd yn y gwaith dydd Sadwrn. Felly, dyna ni, pwyslais, emphasis. Pwysleisio'r gofrech, emphasising the subject, the main person or thing in the sentence. Ond cofiwch, yn naturiol, yn normal, mae John yn mynd. I gywiro, to correct, or it's John who is going, John sy'n mynd, John oedd yn mynd, John fydd yn mynd. A dyna ni, Uned 13.